сарсыарданан саҥа күнүнэн доҕоттоор олохпут саҕаланна уһуктун сэргэхсийин эһиги саҥа күн биэриини көрө олороҕут онута студияҕа баарбыт биһиги ыытааччылар Борислав Степанов Онна Карина Семенова дьэ товарыстар сибидети хасарданан онно бүгүн биһиэхэ чэппиэт неделя бүтэр олус кыргый хаалла онон оттон кыратык бүгүҥҥү күммүтүн сэнэлээхтик биһини кытары саҕалыахха инньэ биһиги эһигини ыҥырыахпытын баарабыт. Дьэ, Карина, бүгүн биһиги тугу бэлэмнээтибитий? Биһигиттэн буоларын курдук олус интэриэһинэй, эмиэ туһалаах информациялаах ыалдьыттары бэлэмнээтибит. Ол курдук дьэ кыратык сэгэтэн көрөр эбит буоллахпытына, биһиэхэ бастаан бу Миссис Россия диэн бүтүн Россиятааҕы улахан таһымнаах күрэх күрэххэ кыттыахтаах биһиги биир дойдулаахпыт Дарья Лаврова кыттыһыаҕа. Ону бартын кэпсиэҕэ туох күрэҕи, кимнээх кытталларый, хаһан буоларый диэби кутучча. Ону тэҥэ Бүлүүтээҕи алын сүһүөх оскуола учуутала Татьяна Чагуева биһиэхэ бүгүн эмиэ скайп нөҥүө тахсыаҕа. Бу эмиэ сайын бу пандемия кэмигэр лааҕыр хайдах быһыылаахтык үлэтин ыыта турарын сиһилии билсиэхпит. Аа, уоннаттан бу Саха Республикатын абсолютнай чемпиона остуолунтугар эбитэр атыннык эттэххэ бу хабылык хаамыскаҕа сүрдээх үчүгдүк онньуур буолбут биһиэхэ эмиэ таххан мастер-класс ыытыаҕа уонна да кэпсиэҕэ осы билиҥҥи олохтоох быраабылалар диэбит курдук. Онуттан буоларын курдук биһиги аҕас эфиргэ үлэлиибит. Онон аҕыс тоҕус он түөрт, икки он тоҕус сүүрбэ икки, алта он иккити экраҥҥа көрөр нүөмэргитигэр илдьиттэргитин, онно сонуннаргытын ыыта олорун. Оттон биһиги бириэмэ көһүннэр өрүттэн хайаан даҕаны ааҕан иһитиннэриэхпит. Оттон салгыы хайдах күн-дьыл турук биһигини бүгүн күүтэрий? Аны билиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 13-15, күнүһүн 14-20, илин эҥэр 12-14, онтон күнүһүн 16-20. Соҕуруу улуустарга 9-14, күнүһүн 21-24, Бүлүү бөлөх улуустарга сарсыарда алта чааска аҕыс 13 градус, онтон күнүһүн 13, 14, Өлүөнэ алын тардыытынан 5, 11, күнүһүн 10, 11. Арҕаа улуустарга сарсыарда алта чааска 12, 14, онтон күнүһүн 7, 23, Халыма Индигиир улуустарыгар 6, 11, күнүс 6, 14, онтон Дьааҥыга 4, 10, күнүһүн 5, 12. Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда 6 чааска 6, 7 градус эбит буоллаҕына, күнүһүн 6, 10. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 7 градус, салгын баттааһына 745 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕурулуу арҕаа сөкүүндэҕэ 2 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуо дииллэр. Бүгүн дьоллоох Дьокуускай куоракка күнүс 17 19 градус буолара күүтүллэр. Дьэр олох сүрдээх сүрүкэтэр сүрүкээн иһэрди. Олох маара хасыр таххамарымын маннык тахыбытым уонна ыччакабы ньаанамына уонна пахай бу хайымыт номно бүтэн эрэр диэммин Эмиэ да хомойбутум, эмиэ даҕаны хайдах эрэ киһи астына били үөрэр туга эмиэ баар этэ дии. Дьэ күн табаарыстар, бүгүн былаана эмиэ биһиэхэ солун бөҕөтө бар, ону былаана бүгүҥҥү күҥҥэ туох сонун баар эбиттиир булаххына биһи эһиэхэ ааҕан иһитиннэхпитин баарабыт. Ол курдук Саха сирин отмороженная айан туһунан бырайыага рюкзактаах Сулус бириэмийэ этномедиа хайысхатыгар номинацияланна. Отмороженная айан туһунан кэпсиир биэриилэр республика ханаалларыгар 2016 сыл олунньу ыйыттан көстөллөр эбит. Хас биирдии таһаарга тэрийээччилэр Саха сирин Саха сиринэн айан бары өрүтүнэн сылдьаллар, маршруту ууруу, бүддьүөтү ааҕыы, сылдьарга булгуччулаах сирдэр, улуустар историческай ыспыраапката уонна культурнай нэһилиэстибэтэ. Чайындатааҕы саппаас баайдаах сиргэ ньиэп утаҕын тутуохтара. Ол курдук глав госэкспертиза Чайындатааҕы саппаас баайдаах сиргэ ньиэп утаҕын тутуу бырайыагын бигэргэттэ. Бу утах ньиэп баайдаах сири Илиҥҥи Сибиир, Чуумпу океан магистральнай утаҕы кытта холбуур соруктаах уонна ньиэби бэлэмниир установкаттан үһүс нүөмэрдээх гааһы кэлимник бэлэмниир сиргэ диэри тардыллыаҕа. Устата 70 километртэн тахса буолуоҕа үлэлэр бары Ленскэй оройуонун сиригэр-уотугар ыытыллыахтара. Ленскэй куораттан 105 километр уонна Мииринэйтэн 180 километр тэйиччи сытар сиргэ. Дьэ, Муома улууһугар оттооһун хаамытыгар ойуур баһаардара мэһэйдээтинэн былааны толорууга мобильнай биригээдэ тэриллиэҕэ. Былаанаммыт 1209 тонна оттон 902 тонна бэлэмнэннэ. Улуус республика үрдүнэн былааны толорууга алтыс миэстэҕэ сылдьар. Быйыл сайын Муома нэһилиэнньэлээх пууннарыгар кутталлаах быһыынан олохтообут биэс улахан ойуур баһаара умуруорулунна. Краснодар, Краснодар кыраайын бүтүн Россиятааҕы Орленок лааҕыра Арктическай регионнартан 500-тэн тахса оҕону көрүстэ. Российскай Федерация 11 субъегыттан уопсайа 2353 оҕо ахсыс сменаҕа кэллэ, диэн лааҕыр пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Россия лааҕырдарыттан бастакынан Орленок оҕо сынньалаҥ киинэ пандемия кэмигэр арылынна. Дьэ уонна салгыы тыа сирин бастыҥ культуратын тэрилтэлэригэр республика судаарыстыбаннай бүддьүөтүн субсидия көрүллүөҕэ. Уопсайа 13 бастыҥ культура сынньалаҥ киинэ талылынна. Субсидия республика судаарыстыбаннай бүддьүөтүн олохтоох дьаһалталарга 2020 сылга культура салаатын ороскуотугар өйөбүл быһыытынан көрүллүөҕэ. Дьэ уонна бүгүн бырааһынньык диэтэхпинэ ыспатым буолуо, холобур булааны бүгүн туох күнэ дьэ Каринаны Ол курдук оттон история сирэйин арыйан көрөр эбит буоллахха, бүгүн биһиги хаҥас илиилэринэн суруйар дьон күннэрин бэлиэтиибит. Онуттан эһигини биһиги көрөөччүлэрбитигэр хаҥас илиилэринэн суруйар дьон баар эбит буоллаххытына, бу тустаах күҥҥүтүнэн эҕэрдэлиэхпитин баҕарабыт. Оннотон бүгүн хайаан көрүөххэ баар эбит. Холобур биһи бу планшеттарбытын иин бартын хаҥас илиибитинэн туттан көрбүтэ. Холобур инньэ бу эһиги бассаап билдьиктэргитин биһиги арай не гынан көрбүт киһи дуйан Аны кыныха. билиэххэ баар эбит. Халы хаҥас илиитинэн хайдах буоларыммыт да. Ону таһынан бүгүн 1907 сыллаахха аан маннайгытын бу Америка холбоһуктаах штатыгар туох таксины ыыппыттар. Ол 1907 сылга. Ол аата бүгүн такси бар буолбута 1113 буолар. 1113 диэмэн 113 сыл буолар. Хэп. Онон була маннык аҕыйах кэрчик эһиэхэ информация курдук кэпсиэххин баар. Эһиэхэ кэпсиэххин баар. Хэп. Уонна холобура Индия таксиһа бар эбит. Биир киһи кини буллаҕына Индия ханнык куората буоларын чуолаабатахтар эрээри ол биир таксист кэннинэн айанныыр идэлээх эбит. Хэп, дьонун кэннинэн бартын таһар, ону улаҕана буоттан суол быраабатын көрөөччүлэр туохтаан улахаҥҥа хааччахтаабаттар эбит. Кини онно кини үрдээх өрбөх маннык туохта клиеннаах диэби курдук буолар. Хэп, ньуччулар иттэххинэ онно арай биирдэ ыйыппыттар, кини оннук айаннаабыт ырааппыт 12 тыһыынча километр уопсайаннаабыт кэннинэн эрэ хэп. Аны ыйыппыттар, эн тоҕо бу кэннинэн айанныгын хайдах маннык наһаа үчүгэй идея киирбитий бу төбөҕөр диэн ыйыталлар бу. Ону улаан эппит, бу хаһан эрэ коробка мадьанаабыта диир. Бу скоростка коробка мадьанаабыта диир. Ол иһин кэнникээҥҥи скороспор айаннаабытым. Онно массыынабын оҥотторо барыахпын сүрэҕэ дьээбитим диир. Оннук курдук ол биир хакааспын толордум диир. Онон наанна киһи толосуу киһи адьахай анастыннаҕа я. Тый да бу олох адьахай үчүгэй маркетинговый ход эбит диэн эбитин оннук. Маннык да адьахай эбит диэн олус кэннинэн барар эбит. Ай удьа. А тээрэйин диэ курдук. Да, Кэнники барахсан тохтообута буолуо. Хо, дириҥээҥил олох күн бүгүҥҥү сүүрэ дьэрдиэн буолар. Дуо. Сөп тоҕор. Аны туох тихон баар, онто бу салгыы хас даҕаны маннык эмиэ интэриэһинэй баайы кэпсээннэри мунньан сылдьабын, онон бу биэриибит быыһыгар кырдык ахтан ханаан ааһыппыт диye таксистар туһунан. Сөп, онтон аҕыс тоҕус он түөрт, икки аттон тоҕус сүрбэ икки алтон икки нүөмэрбит нөҥүө эһигини кытта кэпсэтиэхпитин баҕарабыт. Ол курдук киһи күҥҥэ учуонайдар быһаарбыттарынан күҥҥэ үс сүрүн соругу туруоруохтаах эбит. Холобура, бу күҥҥэ мин олох 77 бу олох уонча дьыаланы хайаан даҕаны ситиһиэхтээхпин диэн бэйэтин били наһаа элбэҕи туруоруна оһохтоох эбит сөп. Онон булан доҕоттор эһиги бүгүн туох сыллааххытый, туох былааны туруордугутуй, ону биһини кытта үллэстин. Холобура мин бүгүн хайаан даҕаны бичиккэ бара сылдьыахтаахпын. Парка диэки дьыала наадабар бара сылдьыахтаахпын. Онно өссө дьүөгэлэрбин кытта көрсүөхтээхпин. Наачыйда. Уонна үһүспүт? Ото ти үһүөннэрин эттим. Үһүөннэр ти паркаҕа. Бичик уонна дьүөгэлэрбин кытта көрсүөхтээхпин. Оны онуттан доҕоттор эһиги эмиэ ыытыаххытын сөп. Холобура бу хассыр да эппит былааҥҥыт хайаан даҕаны туолуға холобура киэһэ бирибиркэлээн да көрөрүн. Ата Онтон Бориславин былаанныгын да сайына. Ата былаанныбын хэпчиһине былаанныбын эрээри бүгүҥҥэ күҥҥэ туох диэн этэбит. Хассыр да Турабын, аһыыбын, үлэлиибин диэн. Өссө ити үс былаан бар. Иккитэ номнуо туолла дьакарадан бу үспүн atan эһиэхэ үлэлии сылдьаммын толору. Оннаттан бүгүҥҥү күҥҥэ улахан сыал-сорук бүтэр курдук буолар. Онон доҕоттор былааннаргытын биһиэхэ суруйан ыытын үс сүрүн былааны. Онуттан этэн аһарбыппыт курдук бүгүн биһиэхэ ыалдьыттаахпыт. Ол курдук били Инстаграм ситими баар буолан биһиги барытын били көрө, биле истэ олоробут дии. Ону бу хотурдааҕыта Дарья Лаврова «Миссис Россия» күрэххэ кытта баран барбыт диэн сурах тархаммыта. Онуттан киһи көрөр онно хайдары сиһилии билиэн баҕарар дии. Оннук да Владя. Ону биһи ону эһиги саҥа күн биэрии нөҥүө билиэххитин сөп. Үтү сарсыарданан. Үтү түүнүнэн диэххэ батта дии. Миэхэ түүн үтү сахам дьонугар үтүө сарсыарда буолуохтун. Миэхэ уже түүн биир аҥаар чаас олох. Хаха сиригэр сарсыарда буоларын кэтэһэммин олох тулуйаммын олоробун эһини кытта көрсөөрү. Хай настроениебыт хайдаҕый? Аха. Настроениебыт үчүгэй, мин бэҕэһээ 11 чыһылаҕа бу Москваҕа көтөн кэлбитим. Стилиспын, региональный директорбын, стилиспын кытта Василий Афанасьевтын бииргэ көтөн кэлэммит. Бу бүгүн сарсыарда уже Космос гостиницаҕа туох баар кыттааччылар бииргэ кэлэммит манна регистрацияланаммыт. Уже сайтка бэйэлэрин официальный сайттарыгар уже улахан фотосессия ааһаммыт. Бүгүн ол үрдүнэн өссө улахан күрэхпит ааста. Хас биирдии кыттааччы кыргыттар бу визиткалаатыбыт уонна талааммытын көрдөрдүбүт. Ол талаантан биэс эрэ нүөмэри финалга киллэрэбит диэбиттэрэ. Онон миигин эҕэрдэлээн, мин ол биэс иһигэр киирдим. Онон 15 чыһылаҕа финалга түөрт түөрт выход буолбакка биэс выходтаах буолабын. Ырыабын өссө эбииллыыбын. Оччоҕуна уопсай уопсай хас киһи кытта кэлбитэй? Хас киһи көрдөрбүтүй? Уопсайа биэһин үс киһи баар. Биэһин үс. Биэһин үс киһиттэн бу түһүмэхтэргэ биэс иһигэр киирдин дии? Аха. Аха. Олох Онна туох Саха ириттэн дьигинэн Алдан бэйэтэ туспа регион курдук кыттыыны эбит. Ол иһин Саха ириттэн үһүөбүт, икки Алдан кыргыттара, онно мин бу Саха ирин диэммин соҕотох бэйэм бу холору представляю дыһыдьабын. Үчүгэй баайы бу холору Аха. Туох этини бу конкурска холобур эрдэттэн былааннаан кытта кытта эбэтэр хайдах бу эмис соһуччу э дьэ манна баран көрүөххэ Туох эрэ этии киирбитэ дуу? Отон мин бэйэм көрүүбүнэн холобура урут наар бэлиэтии көрөр этим ити Варя Максима кыттарын хаҕана былырын бу Любовь Миронова диэн эмиэ барыта билэр дьоммут кыттыыны ылалларыттан астынар аҕай этим уонна бу бэйэлэрин туохтан даҕаны куттаммакка бэйэлэрин иннин хоту баран иһэллэриттэн астына бэлиэтии көрөр этим уонна быйыл буллаҕына арай буллаҕына эриэн тиийдилэр Васялаах Василий Ону буллаҕына мин хайаабытым үөрүүнү кытта ылыммытым ол киллэрии тылы уонна хаартыскаҕа ыыт бу билигин организатордарга көрдөрөммүт хайыахпыт диэбиттэрэ утверждайдыахпыт диэбиттэрэ ким кыттарын онуттан үчүгэй баай үчүгэй баай кыыс эбит кэллим биһиэхэ диэбиттэригэр үөрүүнү кытта июньтан ыла саҥа ну бу от ыйыттан саҕалааммын бэс ыйыттан саҕалааммын буллаа дии саҕалааммын бэлэмнэммитинэн барбытым. Оттон бэлэмим диэн бу артыыс киһи буоларым быһыытынан көстүүмүм элбэх буоллаа дии. Холобура, бу 15 дьыалаҕа национальнай көстүүмнээх хаамыахтаахпыт. Ону ол чааһыгар холобура мин бэйэм бэйэбэр анаан-мэнээн тигиллибит үчүгэй баай саһыл тириилээх этническэй көстүүмнээхпин. Аха. Бухатыыр даже бухатыыр саха кыыһа курдук чахайдар стилизованный оннук кырһыбай көстүүмнээхпин. Ону бүгүн холобура кыттарбар арыычча боростуой көстүүмнэрбин кэппитим. Аны уа наһаа көстүүмнээххин иин дииллэр аны финал финалга финалга саһылбын бу вечерний наряппар Татьяна Пинигина көстүүмнэрин ылбытым. Онно ол күүстээх таастаах барыта аю ыйааһына төһөлөөх сосуһан сасыһан кэлбиппит ол туспа история диэбиккэ ылы. Ол көстүүмнэрбин кэттэхпинэ хайдах буолалларын дьэ билбэппин. Аны се ханнык түһүмэхтэр хаалаларый? Туох күүтэрий? Аны аны билигин хасыҥыттан бу уон бэһискэ күн хасарта киһаҥылы дьарык буолар. Холорор дефилебытын, выход номеров, им оттачивай быһалах. Уонна уон бэһис чыһылаҕа бу «Известие» диэн концертный залга на Тверской бу в центре Москвы финалбыт буолар. Ол онно ол түөрт түһүмэҕинэн холура купальниктаах выходтаахпыт. На визитку просто биһи туспутунан кэпсиир ведущий. Ол бириэмэ биһи бары тэбис-тэҥ платьелаах коктейльнай платьелаах хаамыахтаахпыт. Ону таһынан вечерний выход, онно миэхэ бу талааҥҥа в лучшую пятерку киирбитим иһин бэһис выходым холоро талаан буолар. Антон туох этини холобура көрөөччүлээх буолар дуу, көрөөччүтэ суох буолар дуу? Билигин оттон били мероприятие барыта бобуллан турар дии. Ханна даҕаны тохто тэрээһин көҥүллэммэт. Холобура манна эмиэ биһиэхэ курдук маҕаһыыннарга мааскалаах, перчаткалаах эрэ киллэрэллэр. Ол курдук бу биһи мероприятиебытыр эмиэ бэйэбит эрэ дьоммут приглашениенан били доруобай дьоннор диэбиккэ суруттараннар киирэллэр. Төлөөннөр киирэллэр ол таһынан. Ол да буолар хим биир Бүгүн биир дойдулаахтарым хим биир кэлэн бүгүн поддержкалаатылар. Наһаа үчүгэй олох ыһыы да хаһыы. Иһинэн таһынан барыта телефоммут олох күөрэҥнии олорор, онон усталлар, манан усталлар. Үчүгэй баайы. Устанан киһи инник ыраах бардаҕына иһин биир аттыгар бэйэн дьонум баара наһаа үчүгэй. Киһи күүс-уох ылар уонна бу дьонум дьон дьоммун да түһэн биэрбэт түһэн биэримиэхпин наада диэммин киһи иһин бир маннык бэйэтин Оо, өрө көтөҕөллөр буоллаҕа дии. Ыллыбакка тоҕуллубакка, аһаа, ыллыбакка тоҕуллубакка чөбөөтүк кытта. Осенин туох ханна даҕаны тии бу аан дойду аан дойду ханнык даҕаны иһиригэр тии иһин биир саха баар дии хаҕала төһө да аҕыйахпыт аҕыйахпыт дэнэбит даҕаны иһин биир бииримит хаха баар буолар бытта ата көрөөччүлэрбитигэр туох диэххитин баҕараҕытыйтан баҕар бу туора ыҥырыылааххыт буолуо Куоластааһын иин буолара буолуо. Аа, арба даҕаны. Ол, ол бүгүн түспүт хаартыскаларбытын араһата бу түүн устата хастын күнү сэбиэккэ инла оҥороллор булу. Хастан буоларын билбэппин гынан баран хастын уже голосование арыллыахтаах. Ол официальный сайттаахтар бэйэлэрэ. Аха, ол онно ол кыттааччылары бараларын уган бараннар дьэ биирдэ объявляют старт голосование диэн. Онуттан условиятын тугун ханныгын билбэппин, тугу да биллэрэ иликтэр. Астына эттэхтэринэ оттон Инстаграм нөҥүө билиэххит буллаа диye, ханна хайдах киирэн тугу гынары. Аха, сиһилии кэпсиэҕим онно хайдах. Ол курдук көрөөччүлэр чоҕуна эмиэ Дарья Лаврова Инстаграм сирэйин көрө олорун, көмөлөһөргө, өйүүргэ диye. Бэлэм буолуохпут. Махтал бу эһиэхэ. Аха, уонна улахан ситиһини бары тунна саха сирэ барта эндики болар. Махтал буолуохтун. Бар дьоном, көрсүөххэ диэри. Ата биһиги биэрибитин салгыахха. Ол курдук оттон Дьокуускайдааҕы ботаническай садка лилиялар билигин дьэситэн, силигилээн, үүнэн аҕай турар кэмнэрэ оттон биологическай наука кандидата Екатерина Афанасьева лилия араас көрүҥүн үөрэтиинэн уонна үүннэриинэн дьарыгырар эбит. Уонна дьарыктаммыта ырааппыт эбит. Кини бу салгыы кэлэр биэриилэрбитигэр бу лилияны хайдах быһыылаахтык көрүү, харайыы туһунан анаан устубут анаан устуулары көрүөхпүт. Билигин салгыы хайдах үүннэрэр туһунан сиһилии билсиэхпит. Саха дьонун сүрэҕин чопчутун таарыйар, хараҕын сымнатар кыһыл кинигэҕэ киирбит Сардаана кэрэ сибэкки эҥин араас дьүһүнэ өлгөмнүк үүммүтэ сарсыардаттан биһиги сүргэбитин олус көтөхтө. Ол эрэн сэрэйбиккит буолуо, бу биһиги айылҕабыт сардааната буолбатах, учуонайдарынан оҥоһуллан, айыллан тахсыбыт многолетник азиатскай лилия буолар. Бу кэрэ сибэккини Саха сиригэр тоҕус сыллартан саҕалаан тымныыны тулуйумтуотун иһин сөбүлээн, төрөтөн, уһатан, күн бүгүн манна түөрдүөнтэн тахса араас көрүҥүн олордоллор. Онтон бүгүн биһиэхэ Екатерина Александровна Лилияны сөпкө буортан көһөрөр туһунан кэккэ быраабылалары кэпсиэҕэ. Так, бу находка диэн суордум уже хэвэккэлээн бүппүтэ. Туох баар маннык болчуохтарын да, бу туохтарын сибэкки хайдар химдэрин барытын бу туохтаабытым, ылаттаабытым. Маннык ыллахха кини луковицата уонна бу хоннохторун анныгар баар, бу хэбилдэҕин хонноҕун анныгар баар бульбочкалара чүйдүк хайдаллар. Ол иһин буоллаҕына бу тугун сибэккилэрин бөлчөхтөрүн барытын ылан кэбиспитим. Аны түөрэргэ буоллаҕына эмиэ били ыраахтан ылан түөрүөххэ наада. Эрдэттэн сирин хамсатан игиннээн бу миэнэ буоллаҕына эрээтинэн үүнэн тураллар. Ол иһин балаларга арыйан уустуктардаах оҕус. Маннык түөрэн сирин харата хамсатан биэрэбит, быһан биэрэбит. Маннык. Онно бу өттүттэн арыы аргыый аҕай били хостоон туох баар алларааҥҥы силиһи барыта бүтүн хааларын курдук хостооммут ылыахтаахпыт. Бу маннык ыллыбыт улахан куомнаан онно бу буорун аргыый аҕай сүөкээн аргыый аҕай туохтаан тэбээн ылыахтаахпыт. Сибэккилэри олордуох иннинэ луковицаларын буордарын иккитэ-үстэ сайҕаан көҕүрэтэн биэрэбит уонна анал растворга сытыара түһэбит. Ол кэмҥэ буорбутун бэлэмниибит. Луковица үрдүнэн буллана бу оҕо бөҕөнү төрөтөр. Бу көрөргүт курдук бу маннык бульбочкалары хоннохторун эбиндэҕин хонноҕун анныгар үрдүгэр бу маннык луковит кырачаан луковицкалары тохтур хайыннарар. Бу маны биһи туспа хомуйан ылан бу хомуйдубут. Маннык бульбочка хайдах иппитин хайдах билэбитин диһэ. Бу бульбочкаларга буоллана бу олох холкутук туллан кэлэллэр. Эн бу көрөргө курдук хэбиннэх таххабыт буолар, бу силис таххан эрэр буолар. Сорохтор может хелистер улааппыт буолар. Ону сорт-сорт бульбочкалара, размердара, били төһө улахана, дьүһүнэ олох араас-араас буолар. Сорох бульбач сорттар бульбочкалара бу чыкаайык буолаллар, кыпкара, хэм. Сорохтор геттер бу көрөргө курдук улахан. Бу манан буоллаҕына бу генетический бу кини ийэтин курдук оровна туохтаах геннаах буолар. Ол иһин буоллаҕына бу кини сортуох баар сортовой признага барыта туохтуур били ийэтиттэн бу оҕотугар барыта бэриллэр. Өскөтүн лилия умнаһа аһара уһун буолар түбэлтэтигэр 20 сантиметрга диэри кыччатан быһан биэрэбит. Умнастарбытын бэйэ-бэйэлэриттэн 15, 20, 30 сантиметр ыраах олордобут. Сыл ахсын луковица элбээн, төрөөн-ууһаан иһэрин учуоттуубут. Сибэккини олордоот уу кутабыт, кэтэһэ түһэн баран уутун сөҥөрдө эрэ буорунан көмөбүт. Саҥа күҥҥэ анаан Аня Васильева, Александр Жуков, Дьокуускай куорат. Дьэ, ити курдук Лилия эбэккини олордоллорун биһи көрдүүт. Онтон билигин была халҕыы Лилияны көрүү туһунан. Онтон Ньурба улууһугар олорор оҕуруотчут Агафья Тарасова эмиэ азиатскай лилияланы олордор эбит салҕыы кэлэр сюжекка көрүөххэйин. Биһиэхэ билигин лиилэрбит наһаа үчүгэй просто эбэккилээн тураллар. Онтон кинилэр бу уже эбэккилэрэ турар. Тохтуохтара, может манна кыратык уже кыраабыттар бааллар. Бу лиилэрбитин биһиэхэ хайдах гынан кинини эбэккитин өс уһатарбыт диир буолахханым мин диэн ыйытар буолахтын мин биири көрдөрүөм. Бу холобур бу тычинкалара бааллар дии. Бу бу мантыкалара бу бу мантыкаларын биһиги хэрэнэн кинини бу кыттыына романнык быһан кээһэбит. Бу ыстахпытына кини өссө түөрт биэс күн өссө кин уһаан биэрэр эбиккитин өссө уһуннук туран кини кэрэтин биэрэ турар уһаан онтон бу холор манна бу туратахханык итинник хаалларып кырыһа бартан подряд мээнэ гыммаппын онтон бу уже көҥүл бу дэлби харайан бу эбирдэҕэ дэлби сарайан уже бу хотору түһэр гыммыт курдук маны эмиэ биһиги курдук кыптыынан ыламмын маннык курдук кырыйан кээһэбин кырыйабын кырыйан бараммын эбэһээт маттым дьимин ыраастыыбын бу бырааттыыбын маннык кырыйбыппын бу кырыйбыппын мин Улаттаатым, он ыраас баҕалыылар билигин, маннык ыраас тураллар. Конечно, тычинкала төһүмү атын буол көрүҥэ. Но бу мантан хайындара хатан, бу мантан хайындара хатан кини хэбирдээн бартын түһэрэн кээһэр. Онтон бу тычинкатын ыллахпытына, кини дьэ били хэбирдэҕэ өр иҥнэн турар. Минне даһаны. Өр иҥнэн туран, ол иһин кини дьэ били эбэккитэ өссө 4-5 хонук кини турбалы түһэр. Ол иһин били бу маннык кылын холбур бу. Гурдук биир тутабын гурдук тутан баран кириэн кэһэм бу билин камера тутан туран телефон иннигин оҕол иһин били удобная ох. Хөтүнөкүн эбэккитин азиаскилинлар кыстыр видеолары бискит хатан беркүтүнэк. Скойсакин биһини көрдө турар. Илдьиттэр көтөн кэлэллэр, ол курдук ааҕан иитиннэрэбит, ол курдук бүгүҥҥү күҥҥэ төрөөбүт күннээх подругабын Маринканы эҕэрдэлиибин, доруобуйаны, дьолу, соргуну баҕарабын диэбит Саяна эҕэрдэтин ыыппыт сырдааҥы уонна Дашаҕа кытаат эҕэрдэни баҕарабыт, ситиһиини, кыайыыны диэн ыыппыттар. Саша Лавроваҕа уонна саҥа күнүнэн бүгүн мин күн сирин көрбүт күммүнэн бэйэм бэйэбин эҕэрдэлиибин. Дьоллоох доруобай буолуум, баҕа санаам барыта туоллун диэбит. Ньаа диэ кутута, наһаа үчүгэй. Эйигин аатын-суолун да хомойуох иһин суруйбатах, эйигин республика бүттүүнэ эҕэрдэлиир, төрөөбүт күҥүнэн итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун. Ата бэҕэн эҕэрдэнэр эмиэ үчүгэй буолар. Һэ, бугутуга сибилдэ эҕэрдэ. Манна мин биир ааҕымаарыбыт. Үтүө хасарданан күндүтүк саныыр кэргэммин Заровняев Алексей Алексеевиһы төрөөбүт күҥүнэн 74 сааскын толору томточчу туолбуккунан эҕэрдэлиибин. Кытаанах доруобуйаны баҕарабыт уһун дьоллоох олоҕу сир үрдүгэр баар бары үчүгэй эҕэрдэни кытта Матрена оҕолорун, сиэннэрин уонна хос сиэннэрин иэтэр. 74 сааһынан эҕэрдэлэр наһаа үчүгэй, наһаа үчүгэй. Манна биһиэхэ эмиэ истиҥ илдьит кэллэ ол курдук бүгүҥҥү саамай тутаах былааным күндү дьүөгэбин төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэ НВК нөҥүө диэбит. Сөп, онон күндү чугас дьүөгэбин Агуля Трофимованы төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибин, баҕарабыт чэгиэн доруобуйаны, дьиэ кэргэҥҥэр тапталы, өйдөһүүнү, үрдүк ситиһиилэри, кыайыылары баҕарабыт. Маннык курдук кэрэ, мэлдьи үөрэ-көтө сырыт доҕотторун Диодоровтар олус истиҥ, сарсыардааҥы эҕэрдэлэрин ыыппыттар. Дьэ оннуттан биһиэхэ манна ыалдьыттар күн аайы, күн ахсын дии ыйыталлар. Дьэ бу гороскоп хаһан көстөрүй, хаһан хайыырый диэн уонна бу бэҕэһээ туох диэбиттэрэ, холобур наһаа хойут көрдөрөҕүт диэбиттэр, ол курдук була билигин. Биһиэн ыкпытар хаамый сөптөөх кэмигэр көрдөрөхпүтүн баар, ол курдук сулустар тугу кэпсииллэрин билиэххэйин. Хой бэлиэлээхтэр эргинэргэ саҥа саҕалааһыҥҥа табыгастаах кэм үтүө өттүгэр уларыйыы күүтэр түгэни мүччү тутума. Оҕус бэлиэлээхтэр көхтөөх сынньалаҥҥа спордунан дьарыктанарга сибиэһэй салгыҥҥа дьаарбайарга бэртээхэй күн. Игирэлэр түргэн-тарҕан дьон үгүһү ситиһиэҕэ, урбаанньыттар ордук табыллыахтара, тапталгытын харыстаан диэн сулустар сүбэлииллэр. Рак бэлиэлээхтэр бу күнү дьиэҕэр-уоккар чугас дьоҥҥор анаа. Саҥа дьылыны былаанныаххын сөп, ол эрэн билигин саҕалыырга табыгаһа суох кэм. Хахай бэлиэлээхтэр, ситиһиилээх күн тус олоххор уларыйыы күүтэр кыахтаах дьону кытта билсэн, өйөбүл ылыаххын сөп. Кыыс бэлиэлээхтэр, ыраах айан көрсүһүү саҥа саҕалааһын үтүө түмүктээх буолуоҕа, өр туруорсубут боппуруоһуҥ санаан хоту олоххо киириэҕэ. Ыйааһын бэлиэлээхтэр, настырыанньаҕын көтөҕөр туһуттан дьарыккын уларыта охсон, болҕомтоҕун туох эрэ атыҥҥа хатыаххын наада. Олоххо көхтөөх, хорсун буол. Скорпион бэлиэлээхтэр, улахан түбүгэ суох холку күн, күннээҕи үлэни толоруоҥ, дьиэ-уот үлэтин үмүрүтэ сатаа. Охчут бэлиэлээхтэр, доруобуйаҕын көрүн үгүстүк сынньан, өйгүн-санааҕын сааһылан, албыҥҥа киирэн биэримэ. Чубуку бэлиэлээхтэр, бу күн барытын бэйэн илиигэр ылынарыҥ ордук, дьиэ кэргэҥҥэр өйдөспөт түгэн баар буолуоҕа, ол эрэн бу түгэҥҥэ эн тылгын, дьонуҥ истиэҕэ. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр ис киирбэх майгыгынан дьоҥҥо сүбэлэтиэҥ, эккин-хааҥҥын эрчийэр баҕаттан спордунан дьарыктан. Балыктар, санаан түһэн мунчаарыга бэриниэҥ, уоскутунан айылҕаҕа сырыт, бары кыһалҕан онно суураллан хаалыан сөп. Өссө даҕаны эҕэрдэлэр киирэ тураллар, хайаан даҕаны ааҕан иһитиннэрэбит. Ол курдук сиэммин Дайаананы сэттэ сааһын туолбутунан эҕэрдэлиибин. Эбээтэ Прасковья илдьитин ыыппыт эбээ оҕотугар Дайаанаҕа истиҥ сарсыардааҥы эҕэрдэ буоллун. Аха. Уонна салгыы дорооболорун саа күннэр үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри тумуу ыарыы аргыстаспатын, ыраах чугас диэбэккэ ыга тутабын илиигиттэн сылаас күн уотунуу сыллаан ылыбын чычаахпын үтүө харсыданан доҕоччук тинити эйиэхэ ыыппыттар быһалаахап. Дорооболор наа күннэр диэтир. Аны буолбакка. Олох олох ааттарын хуйбахтар Уонна дьүөгэбин Лияны анаммыт аанньалын күнүнэн эҕэрдэ бары кэрэни сырдыгы диэн эҕэрдэни ыыппыттар. Хомойуох иһин ким ыыппытын суруйбатах. Түгэн табарыстар таһалгыы даҕаны бэйэт илдьиккитин, хонунгутун, эбэтэр туох эрэ саҥа оҥорбут булаххан оннукутун биһиэхэ бассаап ньүөбүтэритин иһин онтон билигин кылгас тохтобул кэнтэн эһигини кытары бииргэ олохпут араата барыма. Алроса, помимо налогов и дивидендов, ежегодно выделяет более 10 миллиардов рублей в социальную сферу Якутии. Это новые детские сады, школы, больницы, дворцы культуры, другие социальные объекты. Каждым добытым и реализованным алмазом Алроса вкладывает в детство и молодость, поддерживает пенсионеров. Успешная деятельность компании во благо всех якутян. Алроса – якутская компания. Образование – это гармоничный и естественный способ познания. Раскрывая и развивая свой талант, наши дети постигают красоту и гармонию мира. В привычной, уютной атмосфере среди родных ребенок может выбрать любое направление. Благодаря современным подходам дополнительного образования каждый ребенок может заниматься любимым делом, не выходя из дома. Откроем нашим детям новый мир образования без границ. Читайте в летнем журфиксе проект «Герои с обложек журфикса», Якутское кино Балабанова, «Наши за рубежом» и «Пандемия», Кариша Колесова, «Нельзя опускать руки», заметки редактора из Африки, эксклюзив Диана Курцкая. Биһиги WhatsApp нөмербит нөҥүө эһигини кытта кэпсэтиэхпитин баҕарабыт. Ол курдук бу күннээххэ эһиги туох былааны туруоруннугутуй? Холобура, учуонайдар бэлиэтээбиттэрин курдук, маарын эппитим курдук, күҥҥэ үс сүрүн былааны туруоруохха наада эбит. Онон оттон бүгүн күннээххэ тугу ситиһиэхтээххитин, тугу саныы сылдьаргытын биһиэхэ суруйан ыытан уонна киэһэ бэрэбиэркэлээрин туолар эбит дуу, толубат эбит дуу, олоххо киирэр эбит дуу, суох дуу диэн. Онно маннык диэн туох баар дии, өс хоһооно бар. Өскөтүнэн былааҥҥын хаан күҥҥэ ыытар буллаххына, былаанын эбэһээт туолар диэн. Һэ, буол иһин була кытаатаммыт ыытыахпын наада. Дьэттэн эппитим курдук, 1907 сыллаахха бу такси аан бастаан Америка ыытыллыбыта диибин, онно буллаан бу Америка ахтан аахым баарын, һэ, туох эрэ бу интэриэһинэй туохтары. Ол курдук буллаҕына маннык диэн, Эйиэхэ анаан кэпсиэх кумааран, һэ поту барыгытыгар ана маннык биир интэриэһинэй баҕайы туох баар эбит. Чили диэн дойдуга биир маннык таксомоторнай сулууспа бар, һэп. Аны улаана тоҕус эрэ массыыналаах эбит кини. Аны ол тоҕус массыынатын маннык тугун массыынатын кузовын туох курдук оҥорбут. Ынах курдук оҥорбут, һэп. Хайда ынах курдук? Ото маннык ынах курдук моһуоннаабыт маннык. Эрэйдээбит, өбөлөөбүт, кутуруктаабыт инник, ону манна эриэм бо. Дьэ, онно киэргэппит иһигэр киирдэххэ, олорор сирэ буллаҕына маннык ынах иһин курдук көрөр, һэп. Маннык кылгастык эттэххэ, хайдара били киирдин онно үчүгэйдик олороҕун. Манна үүт биэрэллэр, хайыыллар эбит, һэп. Уонна маннык баран иһэн массыына сигналаатаҕына маҕырыыр эбит. Оннук курдук бу били сүрдээх элбэхтэр бу конкуреннар. Аны били Чили дойдутугар маннык эмиэ көстө сатаан оннук гыммыттар эбит диye курдук. Тэһэн тириһини. Хачы бэйэтэ туга эбит реклама Манна мен ким идеята ылын. Дьон хааска түһэ-түһэ холор тарҕатар, онон кине таксилары биллэр бу ди. Оннуттан өссө биире этиэхпин баара, ол курдук буллаҕына Австралияҕа Австралияҕа ти урут уруккуттан холор хылгын бастаан маннык тугунан хаҕалаабыттар эбит таксилаан то уосан дьон барда ти хылгыларынан. Аны биллэн турар, но биир хокон таһаарбыттар Австралиялар холобур өскөтүн эн хылгыннан таксилыы буллаххына, эйиэхэ эбэһээт бу лицензия курдук баар буолуохтаах, ону таһынан маннык дьэ били бу баччыкый от баар буолуохтаах диэн. Холобура, хылгын били ханнар атын сиргэ тиийдэххинэ хылгыгын эбэһэ таһаарыахтааххын бо диэн хайаабыттар. Ону буллаҕына билигин отто биллэн турар ол хылгылара тимир көлө акка уларыйар. Холобур барыта тимир массыыналар эрээри хокуоннара уларыйбатах. Ол курдук билиҥҥи таксистар эмиэ багажтары бу маннык курдук оту соһуодьаллар эбит. Да? Аны мен интэриэһинэй бай Австралия диин. Ол иһин өскөтүн Австралияҕа бардаххытына соһуйаайаххытын туоттах элбэх ото бар диир буллаххына. Дьэ, дьибэ Сөп. Ануттун салгыы бүгүн биһиги эмиэ ыалдьыттаахпыт. Ол курдук Бүлүүтээҕи алын сүһүөх оскуола учуутала Татьяна Чабыева бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Кини лааҕыры хайдах быһыылаахтык бу эмиэ пандемия кэмигэр үөрэтэ иилээн-саҕалаан ыыта сылдьалларын туһунан сиһилии кэпсиэҕэ. Күүтэбит. Дьэ, үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарданан. Настроениебыт хайдаҕый? Настроениебыт олус үчүгэй. Олус үчүгэй. Олох көстөр. Сэргэх. Чэ, кэпсээммитин саҕа. Бэлэм бөҕөтө. Кэпсээммитин саҕалыахха. Дьэ, бу бырайыаккыт туһунан олох барытын кэпсээн кэбиһин. Ааха. Ото хас биирдии оскуола үлэһиттэрэ, учууталлар оҕону үөрэхтээһиҥҥэ, оҕону иитиигэ араас цифровой технологияны туһанан үлэтин ис туругун билиҥҥи үйэ оҕотугар сөптөөхтүк дьаһайан туһанар ыытар. Бу сатабылбыт барыта пандемия кэмигэр олох күүстээх улахан тирэх буолла. Кулун тутар ыйтан саҕалаан үөрэх дьыла бүтүөр диэри дистанционнай үөрэхтээһини баһылаан салгыы аны оҕо дьарыктаах буоларын туһугар сайыҥҥы лагерьдары дистанционнай форманнан туһалаахтык оҕо бириэмэтин сөптөөхтүк атаарарын курдук улахан болҕомто уурулунна. Ол курдук биһиги Бүлүүтээҕи бастакы нүөмэрдээх алын сүһүөх оскуолабытыгар сыл ахсын биэһон оҕолоох сайыҥҥы лааҕыр үлэлиир оскуола иһинээҕи. Быйылгы лагерьбыт олох ураты проегынан ыытылынна. Лагерьбыт начальнига Афанасьева Анастасия Егоровна салайыытынан сарсыарда уонтан киэһэ түөрт аҥаарга диэри түөрт сүрүн үлэһиттэрдээх сеттуон оҕону охваттаан тураараммыт 10 күн таһымнаахтык үлэлээтибит. Сүрүн болҕомтону уурдубут биһиги оҕо интэриэһигэр бастакы уочарат. Ол курдук бириэмэтинэн тыыран үс сүрүн образовательнай модулунан ыыттыбыт. Бастакы модульбут аата «Страна Майнкрафт» диэн. Бу модулю оскуолабыт эбии үөрэхтээһинин учуутала Кириллин Ньургун Дмитриевич ыытта. Онтон иккис модульбут «Школа экспериментов и опытов» диэни Инга Анатольевна Говорова. Ону таһынан үһүс бүтэһик модульбут «Мир головоломок» диэни бэйэм ыытаммын сарсыарда уонтан саҕалаан тураараммыт лааҕыр күнүн арыйан, былаанын кэпсээн, эт-хаан өттүнэн чэбдигирдээн, ити курдук саҕалаан эбиэт иннигэр Ньургун Дмитриевич олус интэриэһинэйдик бэйэтин туспа атын платформанан, приложениенан туһанан бэйэтин модулун ыытта. Онтон эбиэт кэннэ бу икки модулларбыт «Мир головоломок» уонна «Школа экспериментов» ыытылыннылар. Онтон бүтүүтэ түөттэн холобура лагерь күнүн түмүгүн эҕэрдэлээн тураараммыт Корякина Надежда Юрьевна эмиэ ситиһиилээх баҕайытык ыытаммыт 10 күн Ол ата, ол ата сарсыарда уонтан киэһэ эбиэт кэннэ түөт аҥаарга диэри оҕо бу тулуйан тэһийэн олоруон наада эбит Ону ону табыллар эбит да. Оҕо сүүрүөн-көтүөн баҕарара буолуо. Бэйэтэ баҕарарынан ханнык модульга талбытынан талан ылар. Ниһанаабытын онно кыттыһан холобура киирэн оттон интернет ситимин диэн олус диэн тугун билэбит возможноһын аны Zoom нөҥүө ити ол бараас приложениелары туһанан оҕону олус кырдьык интэриэһинэйдик сэргэх соҕустук атыннык сөптөөхтүк бириэмэтин атаарыкка атаарарын туһугар үлэни ыытыахха сөп. Онтон ханаатахха чөөнө бэйэлэрэ талаллар, онно үксэ туох буолар эти страна Майнкрафт, мин холор страна Майнкрафт диэҥитин талыам этэ. Анна хэддиэм этэ киноҕа. Оннук диэн эттэххэ, страна Майнкрафтка кырдьык кыттааччы буол өттө. Буол өттө элбэх оҕус этилэр. Онтон эбиэттэн киэһэ непосредственно онтон ол Майнкрафтынан эрэ муҥурдаммакка оҕону араас өттүттэн сайыннарыы үлэтэ барыахтаах буолла. Дьону иһин биир дьэ кыттааччы оннук элбэх этэ ол да буоллар. Онтон эһиэхэ холоро бу исписэлиис дьоҥҥо хайдах эбитий бу маннык дистанционно үлэлиир? Дистанционнай форматы төн дьиҥэр олох кыайыахха сөп. Интернет сибээһэ үчүгэй буоллаҕына төрөппүт өттүттэн, оҕо өттүттэн техническай средствота кыайар буоллаҕына олус үчүгэйдик интэриэһинэйдик оҕону онтон ыытыахха үлэлиэххэ сөп дии саныыбын холобура мин бэйэм. Ата туох оҕолор төһө уларыйдылар холобур тугу тугу бэҕэт бэлиэтээн көрдүгүтүй? Олор хим бир уларыы баар Үтүө түмүктээх буолуохтаах буоллаҕа дии. Уларыйыы диэн оҕо биһиэнэ алын сүһүөх оскуолата буолан, оҕолорбут оттон кырачаантан. Дии ону учууталы көрбөккө олорор, кинилэргэ иһин биир оннук ыарахаттардаах буолар. Кинилэр непосредственно учууталы көрөн олорор, тутан-хабан, кэпсэтэн-ипсэтэн буоллаҕа дии. Онтон бу дистанционнай форматка компьютер, телефон нөҥүө үөрэтээһин бэйэтэ туспа ыарахаттардаах этэ олорго, конечно. Ону ол дьиҥ дьиҥэр оттон, конечно, очно үөрэнэрбит олус наада. Оҕо иһин биир кэтэһэр даҕаны, эрэйэр даҕаны. Оҕо үрүөн-көтүөн, алтыһыан, кэпсэтиэн баҕарар буоллаҕа дии. Сөп. Оттон бу сарсыарда кэлэн биһиэхэ тиһитиннэригит иһин махтанабыт. Бэйэҕит уопуккутун кытта үлэстибиккит иһин. Анна тэһитиһилээх күнү. Спасибо. Махтал. Сөп. Аны булатын көрөөччүлэрбит биһиги үксүн били учуутал аатыттан, исписэлиис аатыттан хайыбытчы били тустаах дьону булабыт. Ону холобура хадыр төрөппүт диэн санаатын киһи истиэн баҕарар курдук те. Ону то хайыахпыт, биһиги билсиэхпит. Салгыы билигин тугуй биһиэхэ? Билим улатан күн күн ахсын этэбит биһиги бу ожек тиэтэйэххин хайыммыт бүтэн эрэр. Ата тоҕойторге бэйэм ыксыым быһалаах. Мен мен холобур эн хаста хөтүлээтигин? Быйыл хөтүлээтин да охто. Мен бүгүн э бүгүн буолла. Мен быйыл биирдэ. Бүгүн бу кэлэн иһэн мен хөтүлээн. Мен хөтүлээбэтэҕим 4 сыл буолла. 4 сыл буолла. Онна быйыл кэлэммин Хаҥаласка бараммын хөтүлээбитим. Биирдэ. Биирдэ. Иэдэн диэбин олох ото оҕо дьагын холобур уутан нахвахым бу Оннук ээ. Мин били мен быйыл быйыл эмиэ мин биирдэр хөтөлөөбүтүм. Мин атын дьигинэн атын туох ба олох эмиэ уутан тахха киһи манна уутан тахха хайыны быһа били хөтөлөөн тары таххабын эби баран оттуугун онньуугун хайыгын онна күһүн кэллэххэ дьонум билбэттэр махан рубашка кэтэрдээллэр олох били олох махан рубашкам били өҥө маннык күнтэн маннык тэйитэ сылдьар буола бу херей мананатын маҕан манан олох хапхарга дук буолааччы онон аҕанны маҕа хөтүлүр ону күнтэ барыста билигин бу хаартыскаҕытын инстаграм сирегитер таһаарын сайдар сайынньан хоруйун онно биһиги хайдах бу бу хынньаммакка сылдьар дьоннор диэххэ да көрүөхпүтүн баара хайдах осанан табарса хайдах хайылылар эбит хайдах хаха дьоно сылдьаллар эбит диэххэ көрүөххэйин баҕаста Саҕаланна куйаас кэм ырыата, кутулунна дьэдьэҥкир ыпыра салгыҥа. Арылына халан күн тыгарытан, таптаһар сүрэхтэр. Дэ инник курдук. Инник курдук тээпкэли сылдьалларын көрөммүн хайдара этэ. Кэбис сынньаммата курдук тяханаан курдук хаддар хараҕар кииллэр да. Сэ, батын ити курдук ыыта турун барытын таҥан бу күөх экранныгы таһаарыахпыт. Истиҥ илдьит кэллэ, ол курдук саҥа күнүнэн бүгүн оҕобут, убайбыт, бырааппыт Серж диэбиттэр төрөөбүт күҥүнэн Ититик истинигэ эҕэрдэлиибит, баҕарабыт үөрэ-көтө сылдьаргар, доруобай тугу, санаабытын барыта туола турарыгар, тапталы, үлэҕэ ситиһиини, үллэ турар үбү-харчыны. Сырылаччы сахалыы сыллыыбыт, кууһабыт диэбиттэр ийэҥ, быраатын уонна убайын. Наһаа үчүгэй дии. Уонна бу биһэпиппит сыаллар диэппит дии. Сыалларгыт ырытын диэппит окутупла үтүө күнүнэн маннайгыннан сахалыы үтүлүгүм оһуорун ситэрии диэн. Ээ, наһаа үчүгэй. Бэлэмнэнэ сылдьар. Аха, оло бэлэмнэнэ сылдьар. Иккиһинэн Петрушкабын кырбаан тоҥоруу диэн. Э? Уонна үсүһүнэн саҥа ааммын туруоруу диэн. Онно маннык туох баата смайлик бөҕөлөөх. Онон туттан күндү биһиги көрөөччүбүт эн бүгүҥҥү бу үс туруорбут сыалын бука баһаалыста хайаан да туолуохтаах тойтургин эн саҥа күҥҥэ ыыппытын. Э? Ол иһин биһи алҕаан тураммыт олох бу Республика бүттүүнэ алҕаабыт былаана бүгүн хайаан даҕаны олоххо киириэхтээх. Онно хаса-хаса да утуйан тураҕын дьиэҕэр саҥа аанын бу турар диэбит курдук буолуохтаах. Хасын этэр. Хасын этэр туолбут туолбатахтай. Сөп. Оттон били холобура биһиги куруук учууталы, исписэлииһи, салайааччыны кини санаатын холобура истэр, киниттэн сонун истэр үгэстээхпит дии. Онтон бүгүн биһиги төрөппүтү кытта кэпсэтиэххэ дии. Аны биир өттүнэн диэбит. Аны биир өттүттэн диэбит. Биир өттүттэн, пожалуйста. Сөп. Бүгүн билигин холбонуоҕа Фатима Степанова. Кини, оны кини оҕолорун кытта бүгүн холбонуоҕа. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданна. Дэ. Олох бары дии. Аха, баппыттар дии. Аха. Тоҕотой, ханнык лааҕырга сайын сынньанныгытый? Сиири кэпсээн. Ото биһи билигин бу Диана Николаевна эбитин Бүлүүтээҕи Анус оскуолатын лааҕырдар оҕолорбут олус ситиһиилээхтик сылдьан астынан аҕай олоробут диэххэ наада. Бу аҕайдык пандемиянан билинни ааспыттан оҕолор көрсүспэккэ олус маннык оҕону чэбдигирдэр оҕус маннык лааҕыттар ибититтэннэртэн учууталларбытын олус махтанабыт. Уопсайынан тэрээһинэ бу аныгы технологиянан барыта Zoom нөҥүө барбытынан уонна Инньэһааспыттан уже бары да үөрэннибит буоллаҕа дии. Уонна оҕолор олус үчүгэйдик күн аайы саҥаттан саҥа теманнан кыттаннар үөрэн-көтөн төрөппүттэр да олус астынныбыт. Күн аайы били обычно били хороҕор туох баа буолааччы дии оҕо сүрэҕэлдьиир уже били зумтан киһи уһуннук олордоҕун эмиэ халҕар курдук онон оннук гыммаккалар хадара чэпчэки баҕайытык уонна күн аайы главное атынатын темалаан оҕолору онно дьэ ыалынан бүтүннүү бэлэмнэнии холобур огородный лайфхаки диэн холобур күннээҕи этибит туох этэй кулинарный бургер оҥоруута игин дьэ онно төрөппүттэр да манна били кэпсэтэрбитинэн WhatsApp группада кэпсэтэрбитинэн ким эрэ тугун эрэ булунар ким эрэ тугун эрэ хаддара гынар диэн уонна ити сылдьан биһиги даҕаны төрөппүттэр эмиэ били күрэх курдук була күн аайы киэһэ Онтон оҕолор ханнык били модулю да ханнык хайысханы талан сырыттылар? Оҕолор кэпсэтиэххэ. Дэрэ дара олору нити хасырда. Ким диэни атын? Мин мин мир головоломок диэн модульга сылдьыбытым. Ээ, сөп. Хайа хайдах эбитий? Төһөн тирэһинэйий, сөбүлээтиҥ да? Аха. Арааһынай ребустары, головоломкалары спичканнан игин хуоттаабыппыт. Э, интэриэһинэй этэ да? Аха. Олимпиадаларга игин кыттыбыппыт. Э, хата дьэ. Наһаа үннүгүстэһэр. Аты те уолбутуттан итэххэ, ити хасыарда Мин Артур Степанов диэн атаахпын уонна мин ити страна Майнкрафт диэн модульга. Мин мен наһа дьиэбит э. Туотани хайда бити лааҕырга инне кыджар бу компьютер нөҥүө? Үчүгэй бай. Үчүгэй да? Эбэтэр маннык били киһи ханнара лааҕырдыы барара ордук то. Урукку курдук диэххэ. Хайатын талыаҥ этэй, холобура талларар эбит буоллахтарына. Первый класс игин хаҥа бүтэрбит буолан бу уол холобур оннук урукку курдук игин диэбит курдук не чем сравнивать диэн итиннигэрэ пока билэр. Чэ, оҕолорго махтал, эһиэхэ ми махтал бу биһиэхэ тахыбыкытар, онно тахүтиһилээх күнү баҕарабыт эһиэхэ. Онтон биһиги биэрибитин салгыыбыт. Ол курдук Мандар Уус Моҕол ураһатын тигиигэ Амма туосчуттара кыттан саҕалаабыттара. Ол курдук уустук үлэни үс сыллааҕыта саҕалаан, илиилэрин бу бүгүҥҥэ диэри истэн араарбаттар. Ол курдук Амма киинигэр туос тойуга түмсүү уонна Болугур истэҥнэннэрэ үлэлиир үлэлии сылдьаллар. Ол туһунан билигин кэлэр сюжетка көрүөххэ. Сүөһү айыыта айам аламылахсын диэн бу сүөһүлэргэ сүгүрүйүү улахан бэлиэтин олох улахан испэ уһуна 2 миэтирэттэн тахха кэтитэ балтараа миэтирэлээх улахан испэни тигэн бүтэрдибит алта ый устата Лоп курдук алта ый туос тохтор тойугун түһэрэн Амма уран тарбахтаахтара иккис улахан иистэрин үмүрүтэн Мандар Ууска эрэннэрбит этиилэрин биир дьоһун түһүмэҕин түмүктээтилэр. Моҕол ураһаны тигиигэ 2018 сылтан кыттыһан бастаан таспа диэни тикпиттэрэ. Онно сэттиэ ахсыа саҕалаабыттара, билигин саамай дьаныардаахтар төрдүө хаалан туппуттарын ыһыктыбаттар. Бу сииктэрэ көнөтө, ырааһа, бөҕөтө. Онно сөптөөх иистэнэр тэриллэрдээхтэр. Биһиги бу үлэбитигэр бу пробойниктарынан туттабыт. Бу хас да пробойнигы маннык атыылаһаммыт хайаатыбыт уонна маннааҕы бэйэбит дьоннорбут эмиэ күүс-көмө буоланнар бу маннык пробойник. Бу резак быһаҕыттан иһин быһан кэргэним оҥорон бэлэмнээн биэрэр миэхэ. Үлэбитигэр инньэ гынан алдьархай күүс-көмө буолаллар. Туос тойуга түмсүү иистэнньэҥнэрэ билигин моҕол ураһаны иилии эргийэр курдууну тигэн бүтэрэн сылдьаллар. Барыта 15 миэтэрэ уһуннаах тигиилэрэ олус тупсаҕай. Уопсайынан дэбигис киһи ылсыбат, маастардар эрэ сатыыр тигиилэрэ. Бу маннык самородоктан бу иҥнэнэн сэрэнэн-сэрэнэн хастаан маннык чарааһатабыт. Бу чарааһатан бараммыт бу туох баар хайаҕастарын барытын сүлүүдэнэн килиэйдиибит. Туостан ытык ураһаны өрө анньарга болугур талааннаахтара биир улахан көмө буолаллар. Бирикээстээх үлэлээх дьон кэриэтэ Болугурдааҕы сынньалаҥ киинигэр бэнидиэнньиктэн бээтинсэҕэ диэри иистэнэллэр. Туостарын баайаҕаттан ыыталлар, тиийбэтэҕинэ бэйэлэрэ хастаан эбэн биэрэллэр. Бэсийэн оттотун дики туостуубут, онтуобутун арыылаан, ыраастаан таҥастыыбыт уонна дьэ тигэр буоллахпыт Утум ситимнээх көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэр. Болугур үс кырдьаҕас маастарын үөрүйэҕин икки эдэр иистэнньэҥ иҥэринэр. Анна Иванова Баайаҕаттан төрүттээх буолан сүрэҕинэн-быарынан кыһаллар. Мандар Уус бэйэтин кинигэтигэр ыйыллыбытыттан быыкааны да туора туппакка, үүт-маас биир кээмэйдээн, ойуулаан-оһуордаан ураһа таспатын тигитэлээбит. Туоһу кырааскаламмыт, туоска сүлүүдэ килиэйдээммит, барытын ону ситии сабынан тигэммит, улахан инник балаһалары тигитэлээтибит. Ситии саппытын буллаҕына эмиэ бэйэбит хатабыт, сылгы сиэлиттэн, онтукайбытын олох сууйбаппыт, маҥаны туһунан, хараны туһунан хатан баран аны иккиэннэрин холбоон хатаммыт, быа оҥороммут ити туоспутун барытын онон тигэбит. Эдэр иистэнньэҥ билигин испэни оҥорор, эмиэ илиигин араарбатахха тахсар эбит. Хараанныыр, арҕаччылыыр бэлиэлээх, үөһээҥҥи, алларааҥҥы күрүө оһуордара ис өйдөбүллээхтэр. Бу мин туос тигиитигэр сылдьаммын үрдээҕин дуоһуйа астына сылдьабын, туойахха бу барыта натуральнай айылҕа бэйэтин материалыттан буолар. Киһи доруобуйата туһалаах дии саныыбын. Уонна оттон холобура кэнники бэйэм эдэр ийэ буоларым быһыытынан оҕолорбор, ыччаттарбар да хаалларарбар сүрдээх үчүгэй үөрэх, билии буолла. Ол иһин бу хаастаах дьиддэрбэр улаханнык махтанабын. Ону тэҥэ бу дойдум дьонугар, баайаҕаларга Мэлдьи өйүүр, өйдүүр, көмө-имэ буолар дьонноругар туос тойуга түмсүүлэр эмиэ үтүө тылларын аныыллар. Баралларыгар кэлэллэригэр олохтоох дьаһалта массыына биэрэн, төрүт иҥнибэтэхтэр. Петр Кулаковскай үлэлиир миэстэлэрин табыгастаахтык тэрийбит. Онон ылсыбыт улахан үлэлэрэ табыллыбытыттан сэмээр киэн тутталлар. Республика үрдүнэн саамай элбэх үлэни Амма туосчуттара ситэрбиттэр. Инньэ гынан Мандар Уус махталын ылан кынаттанан сылдьаллар. Екатерина Мостова, Павел Пахомов, Илья Лыткин, Михаил Юмшанов, Амма, Чекускай. Ити курдук Амматтан биһиги биир идэлээхпит Екатерина Аммосова бэлэмнээбит сюжетын көрөн аһардыбыт. Дьэрэ олох олох туоһуна сүрдээх төрбөҕө бутар ди киһи көргөнһааччы оннотон аҕа хаастаах кырдьаастабы бээлэрэ били иллэн кэмдэригэр оҕолоро өссө үчүгэй хонон буолар ди. Антон салгыы буллаана билигин эҕэрдэн ааҕыах манна биһиэхэ били ньучча блогер ылдьытта этибит кини уллаана бэйэтин сүрэҕин аҥарыгар эҕэрдэтин ыппытынтан ньуччалыы онон бырастыы гынаргытыгар көрдөһөбүт. Самую дорогую, любимую и красивую девушку на свете по имени Эльге поздравляю с днем рождения. Пусть сегодняшний день запомнится бесконечной любовью, теплотой и заботой твоих близких людей. Люблю, скучаю, твой муж Слава. Ини курдук истиҥ алах адар долгуйа студияҕа турбута. Наһаа үчүгэй эҕэрдэ. Дьэрэ сыл баар диэн да. Маны сөбиэхэ былааннарын ыыппыттар ол курдук үтүө ассыырданан буолуохтун. Мин бүгүҥҥү былааным маннык. Бу пандемия сибээстээх буолан объекка дылы үлэбэр сылдьардаахпын диэбит. СДЭКтэн сылдьан посылкабын ылабын, онтон аэропорка киирэн дьоммун көрсөбүн, киэһэ балык туустуубут. Онон күммүт да бүтэрини диэбит. Наһаа үчүгэй Олох сыл-сорук бөҕөтө. Бу сыалын барыта бүгүн олоххо киириэҕэ. Оло үөрүүлээх ин сонуннар ди. Посылкатын ылар. Өссө дьоно киирэ кэлэллэр үһү. Кимери көссөр, ол кэнтэ балык балык туусту. Наһаа үчүгэй. Дьэрэ салгыы эмиэ истиҥ илдьитэ аахпаран ол курдук күндү кэргэммин ийэбитин эбээбитин Ньурба олохтооҕун тыа хаһаайыстыбатын туйгунун Россия үтүөлээх фермерин Сиибиктэ бааһынай хаһаайыстыба баһылыгын Иванова Любовь Васильевнаны төрөөбүт күҥүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Күндү киһибит өрүү чэгиэн туруктаах, чэбдик доруобуйалаах, сырдык ыра санаалаах, инникигэ эрэллээх, мэлдьи харысхаллаах, толору дьоллоох, соргулаах буоларгар баҕа санаабытын тиэрдэбит, алгыс тылбытын аныыбыт. Кэргэнэ, оҕолоро уонна сиэннэрэ. Диэн үчүгэй баай олох доргуччу, дорҕоонноохтук ылан ааҕам истиммит да. Сөп, онуттан билигин салгыы кэлэр сюжеты көрүөххэ. Жанна Эдуардовна быһыыккини хаһан олордубуккунуй уонна төһө түргэнник үүннэй? Бу биһиги дачата соседкабыт клубин бэл туохтаабыта группа ким наадыйар диэн хайаабытыгар давай боруобалыахха диэн урут Гергин оччо олордубат этибит наһаа хайда биирдэ олордубуппут хортуоска курдук үүнэн үүнэн баран хибэккиилээбэтэҕэ ол иһин чэ боруобалаан көрүөххэ диэммит ылбыппыт кини түөт туоҕа маннык кыра маннык буолбут эбирдэхтээҕи биэрбитэ Аһаа, ол биэрбитин ыламмыт ото туохха теплица туруорбуппут уонна туруоран баран халлаан һылыйбытыгар уже үүнээйини барытын таһырдьа таһаарар кэм буолбутугар олордубуппут. Ону, конечно, маннык улахан буолуо диэн санаабатахпыт. Хайда эрэ көрдөхпүнэ маннык намыһах оҕус буолан баран бүтүннүү киреккии буолбут буолааччы чуйбааты. Онтон арай гергииммит тахсар, тахсар, тахсар уже метре, метрин ааста. Пока гергииммит эмиэ от буолар эбит киилээбэт эбит диэммит хомойдубут. Онтон олор почти бу олор мин метр 64 уһуннаахпын дии. Кинилэр бу маннык үрдүктэр. Уонна дьэ уонна хибэккиирэн киирэн барда. Хибэккиитэ эмиэ наһаа улахан бөдөҥ, кыраһыабай баҕайы. Уонна то букетыгар наһаа уһуннук үчүгэйдик турар эбит. Этэбинэ таһырдьа эрэ туохтаабакка столбут эрэ ууран туох-туохха астыныахха, дуоһуйуохха диэммин быһаммын эмиэ букетка эмиэ уурабын. Бу хибэккиилэрбититтэн барытыттан көрө сылдьаммыт олор остуолбутугар уураммыт букеттанаммыт уурабыт. Буора наһаа уохтаах. Ол уоҕа диэн да биһиги хахабыт тылгытын хааҕыгар буолар. Онто дьоҥҥо барыта эритэбин мин тылгы хааҕын туох баар бар барытыгар кутабын диибин. Элбэхтэ уу куттум. Аны быыһыгар элбэх баһы бирдэхтээх буолан наһаа элбэх ууну оборор, конечно, бу умнаһа көрү бу модьумаҕа иди. Олох прямо тростник киэнин курдук модьуна наһаа элбэх ууну ылар, ол иһин быыһыгар эмиэ күн аайы эбэһээт кутабыт ууну. Уонна мин эбэһээт хибэккиилэрбэр даҕаны үүнээйибэр даҕаны манна аллараатыгар хинньэ халыскына кутан кээспэккэ ардахтаан олох с любовью ууну кутуохха диэммин этэбин дьоннорбор, уолбар уонна кэргэммэр ардахтаан кутуохха наада диибин тоҕо диэтэххэ кини тэбирдэҕэрдэ түспүт хааппыланы хибэккиитигэрдэ түспүт хааппыланы барытын кини оборунар хайыҥҥы куйааска эмиэ кини даҕаны хөрүүккүөн баҕарар диэммин олох ардах курдук кутуҥ диэммин эбэһээт оннук ууну эбэһээт оннук куттарабын дьоннорбор Еще бэһэбэкки дии. Кинини ми хөрүүкэтиэххэ наада диэн еще ордук этэр дии. Туспа сыһыан да? Туспа сыһыан, оннук буолуохтаах. Оны өссө биир илдьиттэр кэлэ тураллар, махтанабыт, онуттан ааҕан иһитиннэрэр буоллахпытчы. Тапталлаах ийэбин, аҕабын, Нестер Мария Онуфриевтары уонна чыычаахпын Юнонаны бу кэрэ күнүнэн эҕэрдэ. Баҕарабын кытаанах доруобуйаны, дьолу-соргуну, таптыыбын, сыллыыбын диэбиттэр. Эҕэрдэлэргэ кыттыһабыт. Онон се туох баары биһиэхэ. Бүгүн сүрдээх элбэх истиҥ ижип баар. Сүрдээх элбэх эрдэ бүгүн Бүгүн 13 чыһыла дии элбэх олус элбэх киһи төрөөбүт. Уонна туох буолу туох буолу дьаһаныбын. Неделебит түмүктэнэн эрэр уонна дьон били настроениета эмиэ көтөҕүллэн иһэр да. Дьэ бу ханна бараарлар инньэ курдук. Билигин это бу эмиэ таксибыт сонуннарыгар мин хото олох бэлэмнэнэн аай кэлбитим. Олох хайаан дааны барна. Аха олох эбиһээт бачча оҥорлубут үлэ хайата дааны хайҕаныхтаах эбитэ хайата дааны тиһэҕэр да тиийиэхтээх диһаныбын. Аха маннык диэн Итихон барым. Хаамый ыарахан таксилар ханы дойдуларга бааллар буол диһаныгыны. Ыарахан туга да? Сыаната диэ. Холор айанга, бир айанга Америка боло деттон. От Америка болбата. Э, ох, Дьокуускайда. Дьокуускай эми болбата, Дьокуускай ортолорго хийсэн ыарахан болбата. Чэ, хаамый ыараханын Лондон, аатырбыт бу Англия, лондонский кэп диэн массыыналар бааллар дии. Били маннык хара маннык тугу дэр хайда моһуон манна моһуоннаахтар бааллар битте дии. Ону таһынан Италия уонна Германия ити үс куоракка үс дойдуга хаамый ыарахан таксилар бааллар эбит. Онтон хаамый ыарахан айан биир айан хас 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 холкуобай буолбута буолуо Олох бу олоххо бу аан дойдуга история. Ол туга биллэр да төһө ыраахтан. Ох, анатан аны эттэхпинэ киһи били хабаҕалаан көрөр эп буолуо ол иһин. Холобура тугунан этэбин тыһынчатынан солкуобайынан этэбин. А, быһа холоната, просто лан. Билбэтин биһиэнэ холобура мөһө сүүс биэһэнэ холобура туох диэтин ди, орто диэтин ди. Бес мөһөх диэх хача. Бес мөһө. Маннык диэн, уопсанай тихун бары 1 миллионтан дакка хоккой гайнаабытыр, биир айанын. Э, сөп. Ханнык бес мөһөх диэбэ курдук да? Дера, кылгас тахтол кэнтэ көсүөхпүт. Истиҥ илдьит тиийэн кэллэ. Ийэбин Сергеева Евдокия Васильевнаны саҥа күнүнэн эҕэрдэлиибин. Туохтан даҕаны хомойума, кыһырыма, куруук күлэ-үөрэ сырыттен истиҥ олох хасыр даҥа эҕэрдэрин ыыппыттар. Салгыы Сибиири мин аҕарбын көҥүллээн. Бүгүн эти эппиппитин курдук үрдээх элбэх эҕэрдэ бар, алус элбэх. Онон буллаҕына били хайдар аахпатахпын эмиэ дьиби бай була дьибит. Дьи ол иһин бачча ыыппыт дьоҥҥо ааҕарбытын көҥүллээн. Орто Халыма Налимскай бөһүөлэгэр олорор эбээлэрбитин Анастасия Алексеевна уонна Татьяна Николаевнаны төрөөбүт күннэринэн итии-истин эҕэрдэ, оҕолоргут сиэннэргит ситиһиилэринэн, истиҥ сыһыаннарынан, тапталларынан уһуннук дьоллоохтук ыалдьыбакка олоргутугар баҕарабыт, таптыыбыт, күүскэтик сыллыыбыт, оҕолоргут уонна сиэннэргит икки бэйэлэрэ биир күҥҥэ төрөөбүттэр. Наһаа үчүгэй дии. Ити курдугуттан биһиги бары эҕэрдэлиибит, эҕэрдэлэргэ кыттыһабыт. Онно бу билигин эһиги экраҥҥа Тиэргэн биэрии бэлэмнэнэ сылдьарын көрөҕүт. Көрөн ыллыгыт. Бу булаана номно тиийэн сылдьаллар, кинилэр була биһиги биэрии кэнниттэн көстүөхтэрэ, онон була эмиэ ыраата барыман. Эмиэ кырыһыбай баҕайы тиэргэн баҕалаах ти. Киһи баран анна олорук баарыда хасырда дьэ кытыгыт. Дьэ салгы унатар биир ыалдьыппыт сылдьар оккути. Петя Колковскай хаамаран эһиги көрөҕүт инди кытта. Күн товарыста билим була салгы биһиэхэ эмэ биир интириэһинэй ыалдьыт ол курдук булаана Хаамыска уонна хабылыкка Саха Республикатын муҥутуур кыайыылаан кытары Андрей Захаров кытары биһиги билигин кэпсиэхпит баарбыт. Остуол онньутугар хахылы столбут онньутугар. Хаамыскабытын инчэ кэллибит. Ити асардана. Браво! Настроение хайдаҕый? Чэй да? Настроение чэй, аха. Настроение чэй. Дэ, тэ кэпсиэххэ бу туох күрэҕи буолан ааста? Онлайн турнир. Оттон бу ааспыт өрөбүллэргэ физкультура күнүгэр Халлыкка Хаамыскаҕа республика турнир, республиканский турнир буолбута. Оннуттан личныйга бастаабытым. Ону таһынан оттон Нам улууһа эмиэ тэрийэннэр абсолютнайга бастаабытым. Эмиэ хабылык хаамыска күрэхтэһиитигэр. Эти күрэхтэһии тугун туһунан ыйытык хаамбытын туһунан ыйытык хумаа. Холобура буллаҕына хайдах гыналлар? Бириэмэҕэ бараҕытта эбэтэр хайдах Арааһынай быраабылалаах диэн ааспыт кэпсэппиппит. Ону онньон көрдөрүөм, онтон быраабылатын кылгастыы эттэххинэ, 2 мүнүүтэҕэ алта түһүмэҕи оонньуубун. 2 мүнүүтэҕэ? Биир куруга 5 очконан ааҕыллар. Биир куруга 5 очко. О ата уопсайа 30 очко ылыахтаахпыт да? Чордон мастер норматива чордон ота аҕыс курук буолтаах. Э, эссе чоно бу Эр дьоннорго Аха, эр дьоннорго чордон очко, чүөчүлэргэ уллаана 35 очко. Оччоҕуна туох холобур республика чемпионатыгар бу хабылы хаамыска күрэҕэр мин кытыннахпына уонна чордон. баалы чөрдөн очкону ыллахпына мастер норматын ылыахпын эбитэ. Онтон билигин буллаана саҥа быраабыла киирэн турар. Э, туох уларыы баар? Остуол оонньуутугар бу алта көрүҥ баар. Ол алта көрүҥҥэ барытыгар эн норматив ылыахтааххын. Э, барытыгар уһулуччу буоллахпына эрэ да? Хаамыскаҕа Хабылыкка эмиэ мүнүүтэ 5 сөкүндэнэн эр дьоннорго норматив, дьахталларга мүнүүтэ 10 сөкүндэ. Онтон өссө атын ханнык көрүҥ баарый? Холобура, Биһи билэрбит эрэ хабылык, хаамыска, эбит буоллаҕына. Хаамыска Хаамыска 5 штуканан в основном уонна хэттэ штуканан диэн бар, хэттэлээх диэн. Уонна хаамыскаҕа умсаах диэн көрүҥ баар, күөрэгэй диэн көрүҥ баар, уонна сулус диэн көрүҥ баар. Ити көрүҥҥэ барытыгар эн норматив ылыахтаах. Туох эбит э? Оттон үрдээн тири холор бу хаамыскаҕа чоҕон ити эн уопсай хаста көрүнээхпит диэтим ди ити ити көрүнэринэн бараҕын уонна хабылыкка эмиэ хаса көрүн бар да? Аха. Хо хабылыкка бэйэтэ хоҕотох. Бэйэтэ хоҕотох. Хоҕотох бар. Күөрэгэй диэтин ди. Ити күөрэгэй диэни билигин холобура көрдөрүөххүн сөптөө биһиэхэ. Күөрэгэй диэни көрдөрүөххэ сөп. Дьара. Оттон ону боростуой боростуой көрдөрөр ордуга буолуо арааската. Аа, ады боростуой көрүөххэ. Биһи эйиин үтүктэ хатыхпыт. Бес дете. Туоруххайын. Ол дикке баран берер. Остолго тайынар таарыйа арыйын көҥүллэммэт. Ээ. Олох даҕаны. Аа. Бастакы түһүмэх просто ыстым. Уонна ыларбар биир даҕаны хаамысканы аттытыгар тура хаамысканы таарыйбаккабын биирдиинэн ылыахтаахпын. Боростуойунан биири ыллым, биир эрэ илиибинэн ойууланы. Туора буора түһэбин. Ылла? Биирдиинэн маннык ыллым. Баббата. Аа, Иккис күннэххэ ыстым, иккини ыллым, туору уктум. Ла-ла-ла-ла. Онтон эмиэ иккини ылабын. Ээ. Аха. Хата, ынырыкти. Үһүс күнэ. Үһү ыллым, биири ыллым. Эбэтэр наоборот ылыахпын биири үһү. Аха. Төттөрүтүн элбэхтэн хаалыбыта. Төрдүс түһүмэх биири барахтым, түөртү уурдум. Онтон төттөрү төттөрү төрдү ылабын биири халабын. Бэһис түһүмэххэ хомуур диэн. Ол ата биирдиилээммин ытыспар хомуйабын. Ылла. Ууран испэт. Туору уурбаппын. Онтон алтыс түһүмэххэ хабылык курдук. Уонна маннык ууруккутун иисэт боростуойка. Уонна илиим көхсүтүттэн бараҕын бараммыт төрдүнэн хабыттаах. Аха. Ой, итинник көхсүгэ хатырар диэни билбэт этим, аха. Өссө да? Тоҥсуурунан оонньуур дьоннор, ото биһиги тоҥсуурунан оонньуубут. Ол ата усложненный хаос вариант. Гынаман бириэмэни үйэҕин. Инник боростуойунан бардаххына бириэмэҕин тон куоттаҕын бу. Аха. Көрүөххара. Тоҥсуурунан анньаах көрдөрөр түргэн олсуһар. Бастакы. Сүйэн ылар эбит карти. Окок. Айкада. Тыы, кии көрбөт даада. Аамыскаларым ханна бардылар диэн курдук. Уонна манна бүтэһиккэ бу хас түспүтүнэн ылыахтаахпын. Оп, аксе. Эти Итини бэлэминэн барыгын көрдөрөр диэбит. Олох эти көтөхтүк барахтыр тонсуя тонсуялаган да? Анны дебитчи. Анны гына Аны туох тыас таһаарар. Иши бай. Эти эти хата холубура хайдаҕай ити 2 мүнүүт иһигэр онньуутта бартын. 2 мүнүүт иһигэр оттон төһө курууга барбыккын судьялар маннык көрөллөр, көрөн ааҕаллар булай. Аны улаана холобура хаамыскан муостаҕа түстэҕинэ ким да ылан биэрбэт, бэйэм бараҥы сүүрэн ылыахтааххын диэннээх. Онно хаттаан бараҕын да, хостоон бараҕын да онно? Нюанстартан. Туох? Холобур, эти бу үһүс түһүмэххэ сылдьабын дии. Холобур, бу, бу биири бараҕабын үһү ылабын, биири бараҕабын биири ылабын. Ити түһүмэххэ сылдьабын дии. Үһү ыллым, онтон ылан бараммын бу биири бараҕааргыммытым түһэ аллаҕына олох хостоон барабын да бастакыттан эбэтэр үһүс түһүмэхтэн эмиэ барабын. Бастакыттан буолбат сыыспыт Салгыы барар. түһүмэхпиттэн. Хата дьэ. Хата оннук буолун. Хата оннук буолун. Олох. Түһүмэхпит. Онтон Андрей маннык ыйытыылаахпын. Дьоннор интэриэһиргээбиттэрэ буолуо дии, холобура атын көрүҥнэргин дии. Ону ханна үөрэниэхтэрин сөбүй, ким эрэ үөрэниэн баҕар дии баҕар. Оттон Модун ити туохха спорт комплекска оҕолор дьарыктаналлар дии. Э куруһуок секциялар бааллар. Онно кружок баар бу куоракка. А так в основном бу Таатталар, Мэҥэ Хаҥаластар, Чурапчылар, Намнар уонна Бүлүү районнара Горнай, Бүлүү, Үөһээ Бүлүү, Ньурба, Сунтаар. Ити оройуоннар дьэ хабылыы хаамысканы кырдьыктыы бээлэригэр илдьэ сылдьар улуустар. Уон хоту улуустарга пока сүрдүк тарҕана илик. Ата бу Манчаары тугур баар быһалаахта дисциплиналарга? Аха, билигин Манчаары оонньууларыгар эһиил көрүҥ быһыытынан эмиэ буолуоҕа. Дьэ киирэр да? Ааспыт Манчаарыга эмиэ көрүҥ быһыытынан баар этэ. Оһуобай диэ. Андрей, туох чекпыты бу үрдээх элбэх араастаах эбит биһиги хаамыскабыт онон буллаҕына эссе биирдэ китэ халҕыы биһигини кытары бииргэ тахсыһан да диэммит биһигин эми көрүөхпүтүн баҕарабыт оннуттан махтал буолуохтан эйиэхэ ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Көсүөххэ диэри. Махтал көсүөххэ дылы. Дирэ. Алах. Алах. Нигин хадьыты наһаа үчүгэй. Чекү товарыстар онтон буллаана билигин биһиги пандемия кэмигэр миграннар кытта хайдах үлэлиирин туһунан кэлэр сюжекка көрүөххэйин. А на каких правах вы снимаете? А? Вы кто, представьте? А я Виталий Тру. Атырдьах ыйын үһүс күнүттэн 13 күнүгэр диэри миграннары бэрэбиэркэлиир үлэ Дьокуускай куоракка күүстээхтик барар. Биһиги устар бөлөхпүт студгородокка тутулла турар саҥа дьиэҕэ тиийдибит. Быһа холоон сүүстэн тахса киһи үлэлиир, камера инниттэн сирэйдэрин кистиир дьон элбэх. Прораб комментарий биэрэрин туттунна, Хас киһи кэлэрин-барарын олбуорга туран суруйбаппын диир, итиэннэ төһө дьон үлэлии сылдьарын чопчу эппэтэ. Бэрэбиэркэ түмүгүнэн хас да киһи туоһулуур докумуона суох буолан миграционнай сулууспа салгыы кинилэри кытта үлэлиир. Онтон сокуону кэспит дьону салгыы суут саалата күүтэр. Күн буолан бу атырдьах ыйын үс чыһылатыттан саҕалаан 13 чыһылатыгар диэри мигрант диэн профилактическая операция буола турар. Онно Дьокуускай куорат участковайдарын күүһүнэн үлэ бара турар. Миграннар докуменнарын бэрэбиэркэлээһин. Онно бу преимущественно стройкалар бэрэбиэркэлиир, онно да атын миграннар мустан кэлэн үлэлиир сирдэрин бэрэбиэркэлиибит. Ол бэрэбиэркэ түмүгүнэн, если туох эрэ нарушение докуменнары законы кэһии баар буоллаҕына, биһигиннэри дальше отдел по миграционным вопросам илдьэбит. Онно кинилэргэ административный меры көрөллөр. 2010 сылга уопсайа 206 буруйу тас дойду уонна гражданствота суох дьон оҥорбуттара. Сүрүннээн Кыргызстан дьоно. Кинилэр буруйу оҥоруулара сыл ахсын эбиллэн иһэр. 2016 сыллаахха хүрбэ алта буруйу оҥорбут эбит буоллахтарына, 2017 сылга түөрдүнүс, онтон 2018 сылга биэһэн биэс. Ордук уоруу, суол быраабылатын кэһии, сымыйа докумуону оҥоруу, бэрик биэрии уонна да атыттар. Ыар буруйу оҥоруу биир-икки син биир баар буолар. Кыргызстар кэннэ Таджикистан дьоно төрдүн биир, Украина тутаҕыс, Узбекистан хүрбэ биэс, Армения хүрбэ икки. Документики, ребята, можно посмотреть? Сейчас Ахмед с собой нет. А где они? А? Все, ну. Почему дома? С собой не носит. Плохо. Как докажем? Карантин. Как? Кистэл буолбатах атыы-эргиэн тутуу онтон да атын үлэҕэ тастан кэлэр дьон үгүстэр. Сэбиэскэй кэмҥэ иитиллибит дьон кэлэр буолан, олохтоох уопсастыбаҕа быдан судургутук киирэллэрэ. Онтон билигин кэлэр эдэр дьон нууччалыы үчүгэйдик билбэттэр, маннааҕы сокуону, үгүстэри, быраабылалары удумаҕалаппаттар, бэйэлэригэр бүгэн сылдьаллар. Инньэ гынан араас өйдөспөт быһыы тахсар. Былырыын кулун тутар 18 күнүгэр Өрөгөй спорт уораҕайыгар 6 тыһыынчаттан тахса киһи мустубута. Мустуу биричиинэтинэн кыыһы күүһүлээбитин туһунан сурах интернет ситимин нөҥүө түргэнник тарҕаммыта. Митиҥҥэ өрөспүүбүлүкэбит Ил Дархана Айсен Николаев бу курдук эппитэ. Тороммун ФСБ халайааччыларын кытта, МВД халайааччыларын кытта, хаҥа прокурору кытта мунньах ыыттым. Булгуччу хоруйдум бу уусустарга, кулун тутарга, бука барыларын бэрэбиэркэлээн, сокуону хоту барытын депортациялаан Америка модьуйдум. Конечно, ол федеральный фонд көҥүллэ кэлиэхтэрин сөп. Кэллэхтэринэ баран онно үлэлиэхтээхтэр, нолуок төлүөхтээхтэр, уонна бэрээдэги барытын тутуһуохтаахтар. Манан бэрэбиэркэ салгыы күүстээхтик барар, сокуоннай суох миграцияны кытта хас биирдиибит охсуһуохтаах. Сымыйа эффективнэй бэлиэтээһини оҥорон, үлэҕэ ылан сокуону кэһэн миграннары иитэ олорорбут тухары балаһыанньа тупсан барыа суоҕа. Доҕоттор, биһиги сибиир ыалдьыттаахпыт, онон биһигинниин бииргэ буолан ол курдук орто анал үөрэххэ туттарсыы хамыыһыйатын координатора Екатерина Иванова бүгүн биһиэхэ быһа сибээскэ тахсар. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан дороголорум. Дьэ бу билигин саамай туох сытыы вопрос, тыын вопрос этэхпинэ сыыспаппыт. Билигин оҕолор үөрэххэ туттарсар кэмнэрэ, оннуттан туһалаах информацияны бүгүн биһиги тириэрдэхпитти. Орто үөрэххэ туттарсыы билигин хайдах быһыылаахтык буола турарый? Дьэ туох туох сонун баарый? Онто биллэрин курдук билигин үөрэх бара турар. Курдук быйылгы сылга орто анал үөрэххэ туттарсыы уратыта Саха Республикатын үөрэҕин өҥөтүн порталын нөҥүө электронно сайылыгга биэрээһин буолар. Электроннай формаҕа сайылыгы регистрациялааһын бэс ыйын сүүрбүтүттэн саҕаламмыта еду е якутия.ру адреска. Атын былырыҥҥы холотоххуна быйыл холобура төһө өлбөх оҕо хайапка биэрдэни? Ахантан былырыҥҥы тэнниир буоллахына сайаапка киирбитэ элбэх диэххэ сөп. Билиҥҥи туругунан 25 тыһыынчаттан тахха сайылыанньа киирэн турар. 25 тыһыынчаттан тахха. Пандемия үтүө өрүттэрэ диэбит курдук эбит. Онтон саамай сүрүннээн ханнык колледжтарга, ханнык үөрэхтэргэ туттарсар эбиттэрий? Ханаатахха эмиэ быраас кириэ Бука быраас кэнэ буолуо да? Оннук курдук ол элбэх хайылыанньа медицинскэй колледжка сиэстэрэ идэтигэр лечебное дело диэҥҥэ ол курдук Дьокуускайдааҕы педагогическай колледжка дошкольный образование диэҥҥэ тыһыынчаттан таххааһын заявление киирэн турар. Уонна ити Дудкин аатынан Связь уонна энергетика колледжыгар информационные системы и программирование холобура ити информационнай өттүлэрин эмиэ талаллар. Уонна ити финансово-экономический колледжка экономика өттүн эмиэ талаллар эбит оҕолор. Онтон туох диэн сестибиппит саҥа специальностар баар буолбуттар дии. Ону сырдатыахпар. Быйылгы саҥа идэ 165 162 миэстэ көрүллүбүтэ. Ол курдук 100 миэстэтэ тохсус кылаас кэнниттэн үөрэх уонна 62-тэ 11 кэнниттэн үөрэхтээһин буолар. Этэр буоллахына ити Дудкин аатынан Дьокуускайдааҕы сибээс уонна энергетика колледжыгар саҥа техническая эксплуатация транспортного радиоэлектронного оборудования диэн идэ арыллыбыта. Слесарь по ремонту Хайа вот Арахсан хааллыбыт быһылаах. Билигин холбонуохпут. Дьэ кэллэ хастаан. Аха истэбит салгыы кэпсэтэн иһиэххэ. Дьокуускайдааҕы индустриально-педагогическай колледжка дефектоскопист диэн саҥа идэ арыллыбыта. Уонна этэр буоллахына Жатайдааҕы техникумҥа судостроитель, судоремонтник металлических судов уонна судостроение диэн икки идэ арылынна быйыл. Лаборант по контролю качества сырья диэн Алданнааҕы политехническай колледжка, техникумҥа уонна Южно-Якутский технологический колледжка управление качеством продукции диэн ити уопсайа хэттэ хаҥа идэ арылынна. Ээ, баһаам диэхэтте диэн дии. Эттин олус бэппатуу иитэ хумаарытын хэп. Бу холобура приемнай компанияҕыт дии хамыһыйаҕыт хаһангыл үлэлиирий хайда быһылаахта хаһан барты биллэрий диэби курдук. Бу очнай үөрэхтээһиҥҥэ докумуон тутуута атырдьах ыйын 25 күнүгэр түмүктэнэр. Туспа айар били дьоҕурдаах эт-хаан психология өттүнэн ирдэбиллээх идэлэргэ, то есть экзаменнаах диэххэ дии. Докумуону тутуу бу ый 15 күнүнэн түмүктэнэр. Бу аҕыйах күн хаалла. Экзаменнаах үөрэхтэр идэлэргэ туттарсыы. Оннук эбит. Онтон былаан туолан иһэр. Аһааты былаан пока то тиһин бириэмэ бар, но хорохтор туолан бүтэн, хорохторго тиһин конкурса аҕыйах оҕус, но уже элбэх заявление элбэх, онон биир баҕарбыт идэлэригэр иһин туттарсан иһиэхтэрин наада. Оннотон Уонна тиэхпин Үөрэххэ киирии, туттарсыы туһунан бу боппуруостардаах ийэм буоллахтарына, биэһэн, алтыан, түөрдүн түөрт телефоҥҥа эрийэн билсиэхтэрин сөп. Аха, уонна ити портал нөҥүө заявление биэрэллэригэр туох эмэ ыарахаттары көрсүбүт ийэм буоллахтарына, портал техническэй поддержкатыгар эрийэн 31 82 20 нүөмэргэ эрийэннэр аха ыйыталаһыахтарын сөп эмиэ. Ол курдук оччоҕунан интэриэһиргиир вопростаах, туох эрэ туох эрэ мунаарбыт буоллахтарына кинилэр биэһин алтыан төрдүн төрт нөмүргэ да? Аха. Аха, эриэн тиэн ыйытыахтарын Киһи бэйэтэ сөп. хурудна буолуохтаах тиһаныыбыт. Аха, оннуттан баҕа санааҕытын холобура Ыҥырыы курдук дии. Ыҥырыы курдук, аха, биһиги оҕолорбутун туттарса туттарсаары сылдьар оҕолорбутун туох диэн санааҕытын диэххитин баарат. Аһаттан үөрэх туттарсыы бириэмэтэ бүтэн эрэр, онон туттарсан иһиэххэ наада диибин. Билиҥҥи бу электронно биэрэр үрдээх табыгастаах дии санаатым. Дьиэҕин олорон эрэ ханна да айаннаабакка эрэ порталга киирэммит таптыыр идэҕэр, сөбүлээбит үөрэххэр сайабылыанньа ыытыаххын сөп. Онно же толорон эрэн. Билин үрдээх табыгастаах. Дьэ, махтал, Екатерина махтал буолуохтун эһиэхэ уоннаттан оҕолорбут бары этэҥҥэ биэрбит оҕолор бары этэҥҥэ үөрэхтэрин булуннар бэйэлэрин олохторун миэстэлэрин булуннар диэхпин баара. Махтал ситиилээх күнү. Көсүөххэ диэри. Сөп. Уонна аты биһиэхэ буоларын курдук эмиэ олус элбэх илдьиттэр кэлэллэр. Ааҕан иһитиннэриэххэ. Күндү дьүөгэбин Елена Павловнаны төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэ. Сиргэ баар бары кэрэни баҕарабын, ыллыктаах буолуннар ыраҕыт, сырдыгы түстээтин санааҕыт, таптал, дьол, ил, эйэ куруутун арыаллыы сырыттын диэбиттэр. Аҕаданы кытта Ньургустаана ити курдук олус кыраһыабай уонна истиҥ дьиэни ыыппыт. Мин эми биирэ мары үлэһит үтүөтэ майгылаах мааныта истин ийэ эйэҕэс эбэ аатын сүгэр күндэ дьиибитин Миланы күн сирин көрбүт үөрүүлээх күҥүнэн эҕэрдэлиибит. Оҕолоргор, сиэннэргэр үтүө сүбэһит алгыстаах араҥаччы буолан чэгиэн чэбдик сырыт. Ньурбаттан төрүттээх Попова Людмила Александровнаҕа эҕэрдэ анаабыттар. Оҕобутун, сиэммитин, бырааппытын, убайбытын Мукашов Тимуру бүгүҥҥү төрөөбүт күҥүнэн ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, үөрэххэ үрдүк ситиһиилэри, баҕа санааларын туолалларыгар дьоллоох оҕо сааһы күүскэ таптыыбыт, сыллыыбыт. Ийэн, аҕан, эбэн, эдьиийдэрин, убайдарын, бырааттарын, балтыларын тый олох халыҥ хамаандаҕа дэлээбитчи. Олох халыҥ аймахта. Оннуттан мин ылан түргэн-түргэнник бу бүгүн ол такси арыллыбыт күнэ диэммин ол киинэ хумара. Маны тылбынан кэпсиэм бобборостойдук ол курдук була Ли Урули диэн киинэ. 2019 сыллаах киинэ бу киинэ туох туһунан. Олор манна була би полицейский бары кини сааһыран эрэр, номну бэһинчэлээх, онно хараҕа мөлтөөбүт. Хараҕа мөлтөөбүтү халтаан хараҕар операция оҥороллор. Ол иһин били өтүт били хараҕын көннөртөрөлөр бади. Онтон булаана кини Ол иһин оҕото, кыыс оҕото этэр, бу эйиэхэ предложение бар, буунан такси хакастыккына, хана барагын кэлги, билин массыына эйиэхэ бобуллар, хатаан көрбөккүн суола диир. Аны киһибит туох баа киһи, били олох, олох мин кыайыахтаахпын, хайыахтаахпын диэн баа киһи. Аха, онно ол кини массыыната баран айны хатан хатаан тугу дааны көрбөт, ол иһин таксинан барар, онно били заданиетын толоро барар. Аны заданиетын толоро барар, ол таксист тэбис тэҥҥэ онно боростой баа киһи, онно тэбис тэҥҥэ баран үлэлэһэ хайыһыдьар диэбит курдук. Аны бу киинэ бэйэтэ жанра комедия буолар. Үрдээх күллээх киинэ оннотон аныгы буоларынан эһиги бу киинэни киэһэ көрөҥҥүт астыныаххытын хайыххытын сөп. Онно таксист планеме боростой уол это биһи хас биирдии манна таксист үлэһит киһи курдук хасыарда бэйэтэ киэһээҥҥи ылы үлэлээх, ону таһынан киэһэ ити бу кыыһын кытары биир таптыыр кыыстаах, ол кыыһа туох маннык фитнес-зал арыйан баҕарар, ол иһин кини эбии таххан эбии үлэ курдук түүн таксилыыр, онон Эбии дохуота диэбит. Эбии дохуота курдук, онон үллээн хайыы сылдьар. Онно бу таксилыы сылдьан алҕас маннык полицейскийгэ түбэһэн инник түгэҥҥэ киирэн дьэ биир күлүүлээх уонна алдьархай тэтимнээх түүнү атаараллар. Ол курдук санатабын киинэбит аата Али Рули диэн 2019 сыллаах. Али Рули диэн да? Али Рули Али Рули диэн. Чэ, бэттээхэй. Аты бүгүн көрүөххүт диэн эрэнэбит, Борислав. Көрдөххүтүнэ Борислав страницатын хайарын эрэ отметкаларын эрэ. Диэн да? Махтал эппекке, олох баһаалыста диэкү. Сөп. Онуттан биһиги санатыы тибит Инстаграм страницалаахпыт. Онно кирэҥи сыртарыахытын сөп уонна YouTube каналга эмиэ бар. Онно утран ВК диэн көрдөттөххүнэ тута тахсан кэлэр, туох даҕаны онно уустук суох. Онно эмиэ тоһурдаргытын бука диэн умнуман хорохтор бу Катылааһын хаһан тахсары эҕэрдэлээппин көрбөккө хаалбыттар иин диэбиттэр. Ону долгуйуман, киэһэ, киэһэлик диэххэ, YouTube ханаалга бу буолбут биэрии тахсыаҕа. Аха, оннуттан туох телефон бар бүгүн булан биһиги дьон сыалын ыйыппыппыт, онно маннаттан киһи бөтө ыытта, ону ол сыалларын булан биһи ааҕан иһитиннэрдибит, оннуттан үгэс быһыытынан манна биһиэхэ өс хоһоон хасар дэһэтэ чааска айыллыбыта. Өскөтүн эн саҥа күҥҥэ өс хоһооҥун ыытар буллаххына, өс хоһооҥун былаакын ыытар буллаххына, ол былаанын туолар диэбиккит. Хэп, онон былаана бу биһиги биир ыалдьыппыт бire былаана өйдөөн хаалпын, аһаҥа аан бүгүн туруруктаахпын диэбит. Ол курдук хассын Хайата даҕаны ааҥҥын турурдахтара Астын аха отчуот күүтэбит. Олох туоһулаар диэбит дьэ дьэ шэрэн диэбит да. На күн табаарыстарыттан биһиги Аны тон салгыы тиэргэн биэри. Марын көрөн харбыппыт, Петр Кулаковскай дьэ бэлэмнэнэ хаһылдьар, номно ыалыгар тиийбитэ, олус кыраһыабай тиэргэни булбут, барыта сибэкки, олус үчүгэй тутуу, дьэ кыттыахытын баҕарар буоллаххытына биһиги те WhatsApp нөмербитигэр эмиэ ыыта сайаапка быһыытынан ыыта олоруоххутун сөп. Туохтаан онно туохху, били улахан сайаапка толоруохха наада буолбатах. Просто бассаабын ыытаҕын онно бу мин тэлгэһэм маннык тиийэн. Һи дьоммут эһиэхэ сибээскэ тахсыахтара. Онуттан баргытыгар бииргэ булбуккутугар махтанабыт. Онно көрсүөхэ диэри диибит. Күҥү ситилээх буоллун, онно көрсүөхэ диэри. Хасын көрсүөхпүт. Хайдар даҕаны.